اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 17-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа 91-гӀа хьадис ду. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تأكلوا بالشمال», аьрру куьйга яа хӀума ма юийла аша, «فإن الشيطان يأكل بالشمال», баккъала а шайтӀано ю-кх аьрру куьйга. رواه مسلم. ТӀаккха кхузахь лууш дерг и хьаьрца куьг ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дихкина хьаьрца куьйга яа хӀума яар. Цул тӀаьхьа 92-гӀа хьадис ду. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من لقي الله لا يشرك به شيئا», мила валахь АллахӀаца накъост лацар доцуш, оцу АллахӀна дуьхьал кхеттарг мила валахь а, «دخل الجنة», иза ялсамане гӀур ву. «ومن لقيه يشرك به شيئا», амма АллахӀаца накъост лаьцна, оцу АллахӀна дуьхьал кхеттарг мила валахь а, «دخل النار», иза жоьжахати чу гӀур ву. رواه مسلم. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала шеца накъост лацарх лардойла вай. Цул тӀаьхьа 93-гӀа хьадис ду. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن بين الرجل وبين الشرك والكفر», баккъала а стаганний, АллахӀаца накъост лацарний, иштта дин чуьра араваларний юкъахь дерг «ترك الصلاة», ламаз дитар ду. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна стага ламаз дитахь, и стаг АллахӀаца накъост лацарний, иштта дин чуьра араваларний герга ву бохург ду иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха ламаз хӀун ду аьлча, ша сийлахь волуш АллахӀ Дала шен лайшна тӀедиллина долу шолгӀа долуш долу фард ду иза. Ай, ша цхьаъ вар дӀадаьлча, шолгӀа долуш долу фард ду шен лайшна тӀедиллина. Иштта АллахӀ цхьаъ вар дӀадаьккхича, уггаре сийлахь йолуш Ӏамал ю иза, ламаз дар. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дихкина а ду ламаз дитар. Ай, ламаз ма дитуьйлаш бохуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дийцина а ду. ТӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь хӀун боху аьлча, нагахь санна стага ламаз фард дац, важиб дац, шена дан дезаш дац и цо бахахь, берриге Ӏеламнехан бартала и стаг дин чуьра аравелла боху. Амма нагахь санна и важиб дуй хаьа суна, тӀаккха и фард дуй хаьа, делахь сайн ледарлона деш вац со бохуш валахь, и стаг, цигахь Ӏеламнах бекъабелла. Цхьаболчара и стаг дин чуьра аравелла ву аьлла, делахь гӀоле дерг хӀун ду, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду, и стаг дин чуьра аравелла вац, делахь Ӏеса стаг ву иза. Даккхий хила долу къинош летош ву иза, аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. ТӀаккха Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала ламаз дитина болчу нахах хуьлучух лардойла вай. Цул тӀаьхьа 94-гӀа хьадис ду. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «يبعث كل عبد على ما مات عليه». АллахӀ Дала къематдийнахь хӀора лай гӀаттор ву ша велла волчу хӀуманна тӀехь, ша кхелхина волчу хӀуманна тӀехь. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду? Масалан, муьлхха АллахӀан лай, АллахӀна Ӏеса волуш и веллехь, масалан, къаркъа молуш волуш стаг веллехь, я эшаршка ладугӀуш волуш и стаг веллехь, АллахӀ Дала оцу шен Ӏесалли тӀехь гӀаттор ву иза къематдийнахь. Амма нагахь санна АллахӀна Ӏибадат деш волуш, АллахӀан новкъа къахьоьгуш волуш и стаг веллехь, АллахӀ Дала оцу шен дика хилла Ӏамал тӀехь гӀаттор ву иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала шен новкъахь кхалхар лойла вайн. Цул тӀаьхьа 95-гӀа хьадис ду. عن بعض أزواج النبي رضي الله عنهن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Пайхамаре, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьаболу зударех дийцина, Дела реза хуьлийла царна массарна а, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «من أتى عرافا فسأله عن شيء». Цхьа хӀума хууш ву бохучу стагана тӀе а веана, цуьнга цхьаъ хеттинарг мила валахь а, «لم تقبل له صلاة 40 ليلة». Оцу стеган ламаз АллахӀ Дала къобалдийр дац 40 буьйсанна. رواه مسلم. ТӀаккха хьадисехь луург хӀун ду? Мила хӀума хууш бохуш стаг вуй, оьрсийн маттахь аьлча, колдун ву-кх иза. Оцу колдунна тӀе а веана, цуьнга цхьаъ хеттинарг мила валахь, оцу стеган 40 буьйсанна а, 40 дийнахь а ламаз АллахӀ Дала къобалдийр дац боху. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.